Tsingrangba khyang anengse atichi apüm jüre. To God be the glory. Ihsa te Tsingrangba yu khüdu ihsa jingdikeh thsanung, ihnü ihsa te khimüshire. Nengsekhi nyüreba khüdu, arüh 17, ko 18. Izadenü, nühnü ite doko, ko ihnü, adesü nü anyemüyang nguchi shulüm yore. Adela ih shiko, ko kudo chüroko, ih tabeja, O Tsingrang. Ihnü aronung shangde, nü sure, ko zi sopode, nü ite ling. Psalms number 71, verses 17 and 18. Since my youth, God, you have taught me, and to this day I declare your marvelous deeds. Even when I am old and gray, do not forsake me, my God, till I declare your power to the next generation, your mighty acts to all who come to you. This is the word of God. Sangtamrüti, amichahba pümjilanü, pümba langnürüti, ko aikirü, amülarüti, kihching kihkulanü, khütoi, hiba thapchila, zero, nührü apüm, Abüdongba Jisu Khrista nengla, ihsa, yusla, nyüreba münga, lümkhi müzi thapchi achangka baroma, nührü apüm, künyangse kehchore, ihsa apüm, yudsi alongkila. Tsingrangba khyang anengse chonü abi mübünung ihsa apüm dangkhidangnangnü yingbong sonyere. I, on behalf of the Youth Club, would like to welcome one and all to this very special program as we come together and celebrate the goodness of God. It is my prayer that as we join our hearts together, we will have a blessed time learning and experiencing the love of God. Once again, I welcome you all. Ihsanü, Tsingrangba khyang anengse chonü, khi khüdu thsanung, How Great Thou Art, nü khütoi, anyemüyangnung. Hiba thapchi, dikehnung changkadi, Tsingrangba rü langnüba la, ihsa apüm amüwanung ngunung nengdang, thapchi la, zishoroi, Reverend Lidongri Pastor, New Longmata Baptist Lithro, abi te dangkhidangnangnü hiba nguchi dikehtsü. Amüsa, amüsa, amüsa korang Tsingrang. Hiba bekhyah ta shinü ihrü khümchonü shokdunga nü seri. Akhunü ihrü purity, ihrü chimürüti, nang tsünü, rangmüshungnü, dikehroba tsü chenye asi, ko ihrü hiba mahkhang, Abüdongba Tsingrang, Abüdongba, hiba kang nyireba münga, hiba lümkhi müzi, program ikhuda, ihrü mimila, yuri Sangtam ashimükhula, alala kuchinung, nala thochinung, na ngi tsarunung, ni tani khaluchang, na nirkya amwal makhaikechang. Shomla sisa yola, salam nara, Honorable MLA, sa 52 lo himchari yo, anya roli le, Ro ihsa yola, ichi cho shulüm, anyine sika ta kanyare Tsingrangba-nü nü müwajüsoh. Ade ihsa yola, shirü apa anyi suro lile. I, on behalf of the planning committee, warmly welcome our special invitees, Reverend Achu Jang, ES CPLD, and Doctor Akam, ES YPP. And our, of course, and our honorable MLA, Madam and his lady wife. We would like to show our gratitude by a small token, and so I will call out your name. You will kindly stand where you are. The Reverend Achu Jang. Thank you. Doctor Akam, ES YPP. Please. Now may I request our Honorable MLA, Srimati Niba, to kindly accept our token. May I request his lady wife, Mrs. Achila. Thank you so much. Achangka romang da bekhyah kherü khütang chore. Tangi sa kunü rangcho tangkhenang chonü ronungba ate sore. Ihsa United Sangtam Baptist Lithro-ti ashimüko kang nyereba münga Tsingrangba khyang anengse jüba müzimung khawa lanü kang münga thro pe kulanü thrichonü throzi throchoba, lining throchoba. Arühnü nü nünguba ko müngulang khütang thro nguchiroba nührü te hiri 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 nguchiche ko müyokang tsü müngusohang müsi mükya nüba wa. Anyüba nührü throtsü arüh khyang tangkhilanü müjüba tsisohnung tsü ihrü müsinü mükyashang ko mürü. Hütsünü arüh khyang tangkhilanü khüdu khyüchanung. Tanya sümai ihsa youth club kang nyereba münga tangkhi müzimung nengdang planning committee, planning throzi du mah ba arühnü ihsa ashimükhongnü ko lithro-ti nyereba keh tabunü amüka müka cheba denü arühnü atongba tangkhilanü müchoba. Müyurü te arühnü hita müchichoe ko müyokang müsi mükya. Hütsüeko nührü te tsatsanü hita yore ihsa planning committee, ihsa convener ba, convener Engineer Achiba, Chief Engineer abinü hiba tsüti la pehnung ko atror ko tsüti la pehnung tu mah ba ihsa bete ade ihnü khongyaba nührünü tsangtsa yuchiba hiba system, sound system nengdang lakh asang jücho. Hütsüeko hütsüsü kiyonung khütang atsalang ko müyurü te müdhe sore. Mister Tsabung abi tsü co-convener among achiba te adesü la apüm la trodanungba, trodaba du mah ba abinü lakh khüdu. Mister Sezadong, Mister Sezadong abinü tsi hajar thanyang ko chenge ihsanü bibamba program atsa atsa hitsü abinü collect jücho. Ai arükuchinü Mister Tsalido, Mister Tsalido, Additional Director. Ihnü title tsü khübile office khübi mübichere. Abinü lakh khüdu. Mister Yabungse, Kiphire la lire. 2000. Mister Sesato, Kiphire la pümre bisa, chünye hila mürochi, mübachonü, 2000. Mister T Nungsang, abi tsü joint secretary la ADC nguchibu, 1 lakh. Doctor Chidingla, M O Tuensang, 2000. Mister Likhase, Assistant Professor, NU, 2000. Hitashi arühnü calculation tsü nührü khyang hitashi jüchoba chünye hiba apüm suba. Anyüba tsü, lithro ko nübini, chünye chiba ko beni, yo secretary ba, kiba tsü ba ko nü, lithro di, palu pa jü keba cha ala ke charity lithro khare da hi yore, Sangtam Baptist Lithro Dimapur nü, 2000. Tolongsor Baptist Lithro nü, 75,000, Mister and Missus C Tsalong, retired LO, abinü 10,000, Mister Keba Kohiman, 10,000, ko Missus Alemla Beno, court writer, tsü Dimapur la lire, arühnü 2000, hita jüchoba. Ko hiri apüm tsü, yur daru de youth la tang yer mong alam ke müzi, si arocho. Lithro di chanü budget 5,70,000, lithro di nyere ko ki chanü, kya balong ba 5,75,000. Youth la budget, youth la fund lanü yuchiba 1 lakh. Amüka bamba chaba, charity 9,95,000. Ko hiri apüm yur danü, si khütoi nü nührünü, hisab sa tsü achangka official audit mar tsü, atsü müyore, atsü ko ihnü te kiba la tsü nührünü, atsü tunü müthenung yaba longdire. Ade ihsa langnürü sürü liro, ade throzi, planning committee sürü liro, arüh khyang, ihsanü dangkhidangnang khüdu khyüchünyere. Hütsüeko dangkhidangnang khyüchünungba, arüh sürü ro liro, ro li müro lirünü ihsanü arüh nengdang sü khyüchünung dangi, ro lirünü nengdang ba tsü dangkhidangnang khüdu khyüchünung, hütsüeko ade aneng khide. Arüh neng khide, arüh nengdang ronungba, nührü te ichire. Ihsa langnürü engineer chiba convener, ronung kihchire. Hila ronung kihchire. Nyare. Youth la la bena no du ke pere ke ishu ma ma anda no. Anda no ta chenyere. Sabo pere. Sabo. Yangdu. Langnürü Sezano. Sezano. Langnürü Tsalido. Tsalido. Langnürü Reverend Kingkha. Reverend Kingkha. Langnürü Reverend C Lima. Langnürü Tsangkuchu, Reverend Tsangkuchu. Langnürü Reverend C Chidong. Ne yote ticha si pin da bro. Makya kyora je, abi ne kya. Abi chengi yo media person de freelance. Yare. Doctor Chidingla. Doctor Chidingla. yare. Hiri chala ke de sa apar hiri lile, nührü müdhenung nina. Chünye ihsa ladilim, kangnyar mong alungki müzemo, akung ngusohba tsü hiri. English rü sa la heavyweight tsü hiri. Ko hiri ko ni sa, chasi, chayi lo tsü chünye akung nguba tsü arüh atroba. Khürünü dangkhidangnang mükohthongnü, khürünü kuthsi, khürünü nyekeh jüba tsü hiri ko nührü te ngusohre. Youth plan nü chünye nung tu mühle, tangi nührü khyang amüwa jüba tsü, nünü münguba amüwanung tsü nührü khyang yubuchang, chingtsü kutsü yubuchang, akang te ki yubuchang ba, dangkhidangnang khenyere. Arüh chah la kinü, ate hinü mülirü, mürorüti ihnü aneng nührü te kiyore, Nungsang, Joint Secretary, Likhase, Doctor Likhase, Assistant Professor, Lumami, Pastor Alison, Kiphire Town yo Associate Pastor, Setsato Contractor, Yangpukse, Kiphire Town lanü, ko Asara, Chanilara, Late Chunila. Arüh nengdang sa, arüh hila müzeh chinye khürü sohpiko, tangi arüh nengdang sa ihsanü münü chanung, ate hila yaba, chala hi sürü müro chonü, arüh nengdang dangkhidangnang chanung, Chanilara te tu chobo sako, ta abinü, abükyünü pejo ziba kukhi, Tsingrangba rü chonü, arüh lisongba, ihsanü dangkhidangnang khechenyere. Hütsüeko thali yu chali roh-i, tangi yonyiba tsü, nührünü, chazeh chonü, youth plan müi chonü, Sangtam lithro müi chonü, lithroti khyünü, budget khyüba denü, nührü hiri nü jücho kunü, chünye ihsa li, lümkeh müzimung tsü kong sohcho-i, müyurüti chomüchire, nührünü lang yala, khüde khüde nye münye, youth plan kang yere münga lümkeh müzimung lang nührü tsü, hiri tsü choyaba, müdhe hai hao tsü tsünüba, nührü te kihchire. Ade yoba yunü ade tsü lümkeh ihsa apüm kanyang khüde biya. Ihsa apüm kanyang kanyang. Hila yaba, ko hila müziba nengdang, asürü nengdang, kukhi nengdang, ihsanü müchanü Tsingrangba rü amüwanung chingtsü kutsü, achomang chingcho, dangkhidangnang khyüchare. Amüiba. Good evening. My respect to our leaders for tonight, respected Reverend Indi, the Executive Secretary of USBLA, and his team of USBLA. My own respect also to our former ES, Reverend Lima, respected our MLA and his lady wife, Engineer Sao, the President of INCOA, Chief Engineer Achuba, the convener of this event, pastors of the USBLA churches, church workers, and my fellow believers. I first bring greetings in Jesus' name. With much joy, I bring Jubilee greetings to USBLA on behalf of the CPLD staff and the CPLD 65 churches. I'm honored to be here. Thank you for your invitation. As we look to Eastern churches, the Sangtam churches have led us. In fact, few years back, I was attending the Chare Village Centenary as well, and this was the first centenary that was celebrated in Eastern churches. Today again, my colleagues, Doctor Akam and I, we are also attending the first association Platinum Jubilee in Sangtam, USBLA. And respected compeers, respected Executive Secretary, Reverend MT, 75 anniversary speakers, delegates from different churches, and this evening, participants, I bring a joyous platinum greetings from Yimkhiung Baptist or Amakohlo Mission Center, Shamator. Indeed, it is an honor and privilege for me to be a part of your great celebration. I am blessed by the theme the planning committee has chosen, Together in God's Mission. I personally acknowledge the Executive Secretary, Reverend MT, and your staff colleagues for making a celebration so meaningful and enjoyable. Taking this opportunity, I wish to read one scripture from John 17, verse 21. Here it says, "That they may all be one, as you, Father, are in me, and I am with you. May they also be in us, so that the world may believe that you have sent me." Here. Hiba müzemongba amüwa tsü lile, aronung shang apüm limih nü ngunung tsü, anüla adrongrü, atsa atsa adrong, Sangtamrüti yola, aningkong langnürü, ihrü khyang müwajüng. Kangnyüreba münga, alümjing kangpehko, limih atümung la, ba abi yuzi tsü, yasenung bekhyah mah, shemüsunung bekhyah, chaliba anüti, arüh tsü wükhümcho. Hiba müzemongba amüwa tsü lile, aronung shang apüm limih nü ngunung tsü, anüla adrongrü, atsa atsa adrong, Sangtamrüti yola, aningkong langnürü, ihrü khyang müwajüng. Sangtam lili suro, ata chünye lümting, aronung shang nengdang, nü tu lümting liro, nü yudsi ko nguchi, nü lasih la lümting, Sangtamrü yucho-i, sünüti müsunung. Hiba müzemongba amüwa tsü lile, aronung shang apüm limih nü ngunung tsü, anüla adrongrü, atsa atsa adrong, Sangtamrüti yola, aningkong langnürü, ihrü khyang müwajüng. Respected comperes, Reverend Imti and Yuspla team, Honorable MLA and his lady wife, apa respected Reverend T, especially our Executive Secretary of Chang and also Yimchunger. Firstly, I bring greetings from ENGOA, Eastern Nagaland Gazetted Officers Association, and also congratulate the Yuspla. Abüdongba nengsere, chünye ihsa hila shimükung pümba tsü, akünyangnung nengdang ihsa hila shimükung pümyare. Ihsanü akünyang tsü khüta hiroro khangre. Khode ihsanü Abüdongba Jisu khyang yudsiro, hütsütade ihsanü akünyang tsü rore. Ko Abüdongba Jisu tsü ihsa yola müli. Tangi abi aneng, the name of Jesus Christ. Hütsü tsü amülah-i. Acts chapter 4 la ihsanü tingkhangle, "There is no other name than the name of Jesus Christ." Ko abi nengla tu akhümsho tsü lile rübai. There is only salvation in the name of Jesus Christ. Apa aneng papa tulasü müli. I nengla, nü nengla, tulasü akhümchoba tsü mühle. At the name of Jesus, every knee shall bow. Ati Bible la yoba tsü, abi neng tsü bishing. Ask anything in my name, and it shall be done. Nühnü tu chingiro I nenglanü yong ching ihnü nührü khyang jünung. Abüdongba neng tsü amülah-e. Ihsanü yusla la tingkang le 1946 la Abüdongba neng tsü ihsa khyang jübunü lile. Ihsa yola Abüdongba mühle, tangi abi neng tsü lile. Khehla Abüdongba neng liro, hütsüla tsü Abüdongba zehle. Kang atung, khüdu khanang khüdu ihsa, ES mülinü ro, Abüdongba neng tsü mülishinü ta ro lile. Ihsanü thali Ihsa, USBLA Executive Secretary nü nüba, USBLA pohki, dikehrü ko dikehlarüti, khache throzi tinü nüba, lithroti papa la, sanyarüti, ko hila, jini ngamla cho, ihsa, yangthsarü, azi, müthingyaba, ko abi dikehta, Madam Doctor Thidingla Yangseo, ko Sangtamrü, adirü ko adilarüti, azirüti, asithsa müdheti, müyurüti khütoi hiba. Nyereba münga lümkeh müzela, zero liro nührü apüm yang, ihsa likhüm nengla, Jubilee akünyang salam seyos jüre. Hiba thapchela, ikhyangsa, akünyang yu chonung, tsatsa atsa jeno cholam, committee ko thapche kalmete künyangre. Ihsa, chanya, Tsingrangba lushula, tang nyereba münga alümjing tsatsa tsiyale, ko hiba hi, sürükhunü, ihsa hi tang nyereba münga tashi alümjing tsanung tsa, müsuchele, ihsa de, rungnü kujaro. Arüh te ihsanü khütang künyangnung, ko arüh dang tang hi tang jünung khütang atsarang lile. Ko arüh chahnü, ala tsa ihsa amüwa khenung khütang tsatale. Sürükhunü hiba, ihsa, Mission Center hila, mütsumüyongbo rangchonü, achongcha papati atungla, rangchonü, arühnü hi, müsuche yoba ihsa chani hila, nyereba münga, tashila, müze nunung tsa, sürü dikehrü ko dikehlarüti, khürü apang linung kole, khürü apang linung kole. Hütsüeko arüh te, ihsa apümnü, nenglanü, künyangre ko ihsa apümnü lede. Arüh nengdang, dangkhidangnang la, ko, pecho tsiba tsularüti, shümtsurüti apüm nengdang amüwanung thsasong ko, ihsanü lede, dangkhidangnang la, lümkehjünung tsatale. Hiba angezelang, hiba platform la, yaba Jubilee akünyang yu chonung tsa, Tsingrangba-nü tsatsa atsa müwajüku, Tsingrangba neng ala sere. Chenge hila, yu müdikehde, iyo yuzi khüdu, nührü bete aku chonü chingere. Hiba singdang chah yanung thsanü, ih akang hi alimih lanü changba linung thsachoe. Tange, kang khüdu, pangye mumba kyosi tsiku, ih Dimapur la, surgery, ai kya operation khenung nengdang ih hospital admission thsaku, ko, hütsü robang doctor nü nü atula discharge thsanung e ko nü, somülang la ICU la yapko yoko. Heba ICU la yapko hütsü romang ih cardiac arrest thsacho, ko nyümong asang tashi ventilator la unconscious thsanü licho. Doctor ti apümnü alongdi thümbecho, arühnü yocho, hütsü ite yocho mah ta ihrü kukirü ihrü tsurüti yocho, alongdi mühle. Tsingrangba chah khunü alongdi mühle. Doctor tinü nguchinungti apüm nguchiko. Hütsüeko Tsingrangba te du dangkhidangnangba yoko. Hütsü bekhyah la ihsa limih la, Sangtam lih la alaa tsü, yusi yusirü adrongnü dangkhidangnangchoko. Khürünü la fasting thsanü mii dangkhidangnangchoko. Ko hütsüta nührü dangkhidangnang khunü, yutsirü dangkhidangnang khunü, ih nyümong asang khanglang, thalinü adesü conscious thsanü akang, kanglinü, thsachechinü rochoba chünye, hütsü khunü ih nührü bete yachehnung thsanü lile. Hi shulüm Tsingrangba khyang anengse jüre, ko hütsüta ihnü nührü te bete yuzi thsanyeba tsü, Tsingrangba tsingde tu amükohnung sü mühle. Ihsanü tu yuzi khangla abi jingte apüm tsü akohnung, asücholanü mii kangli rosohba Tsingrang tsü, ihsanü yuziba Tsingrang tsü eba ihnü chünye nührü bete hi witness thsajüre. Akünyang yu adrongnü choro ko ihnü nührü thapche tingde, thapche adikehdinü, ade bekhyah chinü, bekhyah chinü, akünyang yu tsü nyitsarü adrongnü choko, ihsa, thsachodu, chodung tsü sü yonü la athing sü müdang. Hütsüeko ihnü khürü yu khürü la la ihsa mülichinung yu mii khürü chonung kohle. Hütsüeko khürü banung chungnung thsanü chokhang la ikhang balang pehjüng. Akhudiba ihsa Executive Secretary Reverend ti Planning Committee Chairman, Engineer Arki, ko abi te chotarü committee members ti, ata Trozi, President, LP Dong, ko Sangtamrü chünye ihnü tingwüchoba, Sangtamrü langnürü officer thsanyesü, mahkhang la Madam alang papa la langnürü thsanyesü, khütang müchangro ngule, arüh apüm te künyangre ko nührü apüm khyang jingjüre. Jubilee hi chünye ihsa kang mükepü münga chungchoba Jubilee ihsa celebrate thsanye thsale. Ko hiba hi sumülang hi achangka celebrations ihsanü kherübai. Ko Jubilee tsü künyangnü mungnungba Jubilee khüdu lile. Tange ihsa anguchinung tsü tuo. Khutsiba kang yariba münga kala. Ihsa youth la mahkhang la Sangtamrü lithrotinü tu nguchicho. Ihsa te ihsa jingdang tsü tingtingnung. Phakyung tsü tingtingnung. Tu khüta tashi ihsa zikehcho. Hütsü ihsanü khütang tsü sohlüm tingnung tsütale. Ho lümtingnü wükhang la. Kang nyere pümbanga. Akhudiba kang dikehde. Mahkhang la kang thüre mükyütside. Dikehrüti lümtingkhang la. Arüh khüta chungchaba linung. Tunüo khang la hütsü bekhyah la. Gari lang mühle. Chünye roh-i mobile mühle. Kiphire ko Lungkhim area, Shari area, kala communication atsa mühle, rangmünü rangba amütsi licho. Tange arühnü mükümnü dikehchonü, ihsa Sangtamrü, lithro tumba ta Sangtamrü, Kiphire area ko Lungkhim Shari area, unification thsanung thsanü, ta sende chingkehtanung thsanü, külüpchehba tsü hi, Yusuf la akhu dikehrünü nguchicho khunü lile. Hütsüeko chünye ihsanü arüh khyang anengse jünungba tsü te alinge pü nü la tingchehre. Khrista-nü yutsürüti apüm khyang jingya müla jüre, bekhyah khikya dangkhidangnang khüdu khyünung yare. Yusuf la pohki liyung keh lile, ade ihsa Sangtamrü liyung keh lile. Yusuf la Mission Conference asangba chakang Chungtur Baptist lithro la lide conference khütang tsü kutsiko. Hiba conference asang khete Together in Mission kheh dikehko atsü khunü liyung la lithroti papa khunü palu lithro khunü missionary müdhenung tsü aditi lithro aditi mahkhang town churches khunü la nohlüm mükehchungchung khunü khyünung mükohcho khunü palu lithro sure aichi 2025 chola chibalungnü Area Pastor Fellowship khunü Area ke tingla ati nohlüm kyo yale. Hütsüeko ashimükong nü lithro ti apüm te khütang künyangre. Khütapi lümting te amükohnung nguchi khüdu kyo lile. Ta nührünü hütsüroh-i atungcheh kyonü ihrü mülung lithronü la missionary kangnung mükoh ta ihrü sü ihrü kocho chola 3000, 2015 tocho kunü mission ita nguchi nguchinung ko nguchicho hütsüba Together in Mission kunü ati missionary müyatashi müte yale. Tsingrangba khyang anengse jüre, lithro ti apüm te khütang künyangre. Hila area pastor office bearers ti, lithro la sanyarüti mungko dikehrüti nührü khütoi liro, nührünü, chanyala ihsa yuchorü apüm te yoyale, 75th next ihsa yu müngucheh tsü aparü te chinung latingkeh lile. Hütsüeko ihsa yucho latingkeh home mission. Ihsa parü ta phila riwüsohba nguchi, outreach mission. Apalang riwüsohba nguchi latingkeh anyüla. Ade home mission new pipeline la liyale. Hiri nguchi apüm la nührü atroba kunü. Nyümong khüdu, Tsingrangba rü ihsa khyang tu nyemkeh cho liro, hirüba nguchinung shulüm. Lithro tila, Together in Mission, nübe ti khyang nyichehsohba, lithro ti sanyarüti lile. Hütsüeko missional heart. Tsingrangba rü riwüsohba lasih king nührü chah trikehnü, nührünü nguchi nguchi kang, nü lithro tsü sanctioned church khüdu kangnungba lile. Hütsüeko bütola mükya mükheko, trotanung Tsingrangba nengla. Hütsü nührü apüm te, künyangre la ko müküp trotang ko hütsü yukya khüdu chomüchire. Dangkhidangnangre. Adikeh ko achangka müli, amüwajüba abaraka selang. Sene Sangtamrü nyüchero nyüzetu, tejep tuku apüm lanü. Shibülung nü nengse, amüwanung tsing, mükukeh lile, nünü müwajüng. Nünü alimih tsü atangpi atata külüpba. Nüsha nüsulanü asangka nyümong nüsarü kü thriba akang liba asa miyu chapanü bejecho. Hibai Adam, Abraham, Noah, ahiba shang kang hajar müya. Hu tside arüh tunu cheni, tsuza lila, kheh changchita, amünyi khütang nguchicho. Ta Tsingrangba-nü, alimih tsü müicho tsünü. Anü nyitsarü, nyitsarü afü shuti kunü. Yosi atsa Johan khüdu mükyüba tokula yosore. Abüdongba Jisu Khrista-nü alimih münyi nengdang apu akang kakude jünung lümkung lümba rocho. Zakaria 13 khüdula yore. Jisu Khrista khala secha akang mire kinatong. Jisu Khrista limih la roba saya iya akümcho, nüturü ngusoh, tsingtsarü sesoh, asürü kali rosoh, saya iya nguchi, amüla nguchiba yusi atsa tsü. Khode American Mission kunü, Nagali kunü rosoh. Sangtam jümürü asu sekeli, yangpi lila, sanang li tete. Hibai akangcheh yusi, tsü khyakhalang kyangnung, alongtila yuchümba, tagi danacho, kyangcho, ako. Yalang thali roba. Abi müyarü nyü müyü. Yutsi tüm nüpe pünü. Kang chi 19, 18. June 14 nyümong. Tsarü yangdongla. pa khüdunü loti, müko thong dangkhidangnangba tsü, United Sangtam lila, Jisu Khrista akangcheh yudsi kupi adikeh thsaba chünye kang nyereba mangala. Sangtamrü nyüchiro nyüzetu apümla shibülungba nü tsingde mükukeh dangkhidangnang yaba tsü nünü khütang müwajüng. Lithro müipi anaya apümla, asi mükung langnürüti alang apüm, ako chünye, akhi müte yangchirü Tsingrangba yu khirütinü. Hibai kang nyereba manga kang, tizala nguchicho tenü. Kang chikatu tsüdi bekhyah chiro tele. Kikehlang müyudsirü limih adrong lile. Hiri yang yusi atsa müdhe anü adrong khümchonung, amüwanung, anüzi tsingchonü dangkhidangnangre, dalamchore thsang. Amen. Shümla, Tsingrangba ninglanü, hila, ihnü tsurü neng khürü kangchinung, ashimükhunglarü tikehrü, nümüsukirü, Mrs. Rüpla Anisabor, Mrs. Lichungla Tsarü, Mrs. Mükhila Mangakhi. Konü ihsa tsurü cheh amtang. Arüh atümung sako, ko ihsa langnürü, hiba horila, chingyang ihsa ningla. Yola ya konü tsiko, akisa, anitsarü Tsibitungla, Women Secretary, former, adisa Mrs. Moachungla, former Women Secretary, konü, atsüri, khingkurü duma, tangi hila senior, ashimükhung tikehko nyelirüti, apüm ninglanü, arüh atümung yobaba khanglang, ikhyang hiba yanglih chacho nengdang, ihsa langnürü ES, ko abi te aro tikehrüti, chingi yarüti, atümung te künyangre, ko Tsingrangba khyang anengse chore. Hila ikai ayuba ro, ade ihsa nengdang dangkhidangnangko, abi ashimükhungla, zatuba tsü, adela khümüteo, kang künyang, munglang tsalang mikole, ade ima tsibise, pümyale, atsa khümüteo, kang künyang mütsiyanung mikole, 1970s konü, kang Reverend T. Chapko, abi 85 la roko, i 83, 82 la roko, 82 la join thsako, 1982 OBS, Oriental Bible School, ko hütsüla, hütsü uchiyake, July chonu, June ko July chonu lanü, ashimükhunglarü cashier nguchisohko, ashimükhunglarü cashier nguchinungba ingkehchede, 1982, hütsü June chonu la, ashimükhunglarü tsi cash and balance tsü 12,000 something liko. Ko, hütsülanü 6,000 something tsü hütsüri chonu tsi müngude. Ya, hütsü staff nü ya konü liko, ko 6,000 konü few hundred ikhela hand over thsako, ko hütsüri, hütsü 82 la join thsakonü 85 la silver jubilee nungchoba. Hütsü lile, hütsü atümung la Tsingrangba-nü chonü roko, ade hila ihsa langnürü ES, abi 1980s, hütsüla join thsanü abi Bible School, Oriental Bible School la roko. Ita konü, adesü, anitsarü tushiba yale, adesü, hütsüri tikeh konü, ashimükhungla tikeh ko tsirüti. Hütsü kangkide tsü khürü künyang milang khürü yare, imi yare chungyo ro yale, hütsü, ko hütsü just like a few days. Nyümong akhi kya rübe. Ko Bible la sü yoli. Abüdongba jingte kang khüdu tsü, kang Hütsüeko Abüdongba tikehba la kang khitsiba tsü nyümong akhikya khüdu kyo lile. Hütsüeko jünirüti ade sürü yanü liro ashimükhung la. Mahkhang lithro la sürü yanü liro. Nührü minü azuri memory khüdu tsü kang tsinung. Kamadio, sününü chide, khürü yanung kohle, khürü yanung kohle. Akang linge sülü, as observer, thsanung mi kohle. Hütsüeko, adünü yaba tsü, khütang tsidi. Nü nengdang sü tsidi, yucho nengdang sü tsidi, konü, hütsüri, ihsa bang nengdang, hütsüri, Tsingrangba nengdang tsidi, hütsüeko. Yale konü lümba tenü la, hütsüri khütang lümting konü, hütsü yanungba konü yobe kya tsü kang khüdui khüdui dikehnye, amüdhe atiu atungu tside, MBCC chahnü dikeh konü, hütsüri dikehba kang piro tsü achu achu tsi yale, hütsüeko, ihsa apüm lümkhang nü nü nyümong la tsü, hütsüri ating tsa konü mükap dikehnü. Ko ih 1983 la Women Secretary, hütsü Promotional Secretary nguchisohde. Ih shomülang hila platinum la yanung ko mülungdi ko. Mülungdi. Ta, Tsingrangba lümlangchehba ko yuchonü, hütsüri yanglichoko hila yare. Hütsüeko, Tsingrangba tsü ihsa rikirü Tsingrang, khakümrü Tsingrang. Ko, khutsirü apüm nengla, shomülang ih hila yare, ko nührü nengla. Hütsüta, nührü nenglanü, Tsingrangba khyang anengse chüre, Tsingrangba-nü ihsa yucho müwajüng. Hiba, bekhyah ki khyünung nengdang, ihnü dangkhidangnang bide, Tsingrangba-nü Bible khüdu du, jürabai, Bible khüdu. Bible khüdu, hütsü, Bible khüdu, ko hütsü yukheh, ko hütsü chonung nengdang, ihnü Bible apa khüdu hila jüre. April shidi, April shidi, thüre asang, thüre keh. Jisu Khrista atü chünye ko lede asusu. Adesünü, Jisu Khrista atü chünye ko lede asusu. Anyüba Bible tsü lipo shidi. Yerepü anyüh hütsü khinung. Yanglilüm ih shümtüm rong, ih nührünü Ijip lang iba nührü ani Josef-e. Ade nührünü ih hila icho shilüm tawa mahkhang nührü parü tümütangta hiba hi Tsingrangba nyitsarü khümchonung shilüm ih tsele müthehchoba lile. Tsingrangba khyang anengse jüre. Yate thai tuta, I'm going to speak only in my dialect. Itu karone peer aru sir blessing. Hinang, actually, journey back to Egypt. Egypt lang thali wang konü, hütsü Tsingrangba-nü chota choba, hütsü khüdu neng. Hütsüeko hila, ita yonü lile. Iba Egypt lang thali wang konü, hütsü Tsingrangba-nü, hütsü, Jakob te yochoba tsü. Jakob-nü hütsüroh-i Tsingrangba te Beersheba la ko konü abinü Tsingrangba mübücho. Ko hütsüba romang mülang la Tsingrangba-nü Jakob te Egypt lang thali wang. Egypt lang wüng, ko hütsüla wünung, nühnü tüdrü, ihnü te wünung, ihnü te zehnung, ihnü nü hütsüla müwajünung, konü hütsü yochoba. Hütsü ite khüdu ihsanü nyisinung. Anyüla, Egypt lang hütsü Jakob kukhi thali wünungba tsü, hütsüri lümthing khangla hila yukheh ihsanü hütsüri thingnung, ko hiba yukheh tsü ihsanü thing khangla. Jakob tsurü, hütsü ihsa apümnü müdhe 12 liko, ko 12 yola tsü achangba, anyüba achangba, Joseph, abi 17 years thsade tsü, hütsüri abi amungrünü itsuko, amungrünü hütsü itsuko. Konü amungrünü itsuko khangla 13 years, kang 13 abi hütsüri Egypt limih la, hütsü kuli kushinü liroko, konü jail kula liroko, jail kula, yangthsaba jail kula pümnü liko. Tsingrangbarü appointed time, bekhyah hütsü müro dashi. Ta khode Tsingrangbarü bekhyah, hütsü Tsingrangbarü bekhyah hütsü, hütsüri rochichonü, hütsütade, hütsüri yangthsaba Pharaoh-nü, hütsü Joseph nüchehko, nüchehko khanglang, abi khode yangthsaba nü tsile chonang abi, hütsü abi nüchehko khanglang, abi mütsa müracho, ben müyecho, ai, ben müyecho, chinirüti ben müyecho, hita la tsü lümthingnü, ben müyepü, simla khüdi, müsa mütapü, hütsüri yangthsaba bete tsübacho, yangthsabanü, abi imüshi, hütsü Pharaoh yangthsabanü imüshi tsü khehchehkonü abi khehla tsü yochoko. Chünyetinü ih ko ichungte tsü nü müzehpü hütsüri Egypt limih hila tusü nü changnü pü hütsüri hütsü abi yanglih hütsüla nü kehko, ko hütsüla lide ihnü atümung müthapre, ihsa atümungnü müdhele. Jakob-nü abi Kanan la lile atsurüti yola, Jakob-nü Egypt limih la fürü lilele. Ko hütsü ayurü ang ilele konü. Hütsüeko Jakob arüh tsurüti hütsüri fürü linung müdhechoko he. Ko hütsüta de tsüla, Joseph tsüla governor, next to Pharaoh, hütsü, kuthsi atümung michah abüdongrü thsakonü pümyarü. Konü, after 13 years, hütsü khode, hütsü roh-i, hütsü abi rochonü, hütsüta de tsü, hütsü amungrüti rochonü. Amungrüti khode fürü linung rochonü, hütsüta de, abinü la tingchehko. Joseph-nü la tingchehko. Ta amungrütinü la Joseph eba mütingcheh. Tunüo kang, arühnü, abi itsudesü, awanü shibo, khücheba atsa atümung khochehchicho, ko abi hütsü roh-i, hütsü tümütyo, hütsü jingki müsü khüdu khyoko, kongrü khüdi, chezarü tu, hütsü roh-i itsuko. Tanye, arühnü thali shirüta de tsüla governor kangko, Egyptrü dress khyoko, Egyptrü pangchi la pümyale, Egyptrü tasi la pümyale, hita de amungrütinü mütingchehcho. Ta Joseph-nü la, hütsü roh-i tingchehcho, tunüo abi chah Tsingrangba anü kehcho, ko abi chah yucheh lümnung kehcho. Hütsüeko, khode amungrüti rochonü, amungrütinü, abi te mükohkehnü, hütsüri kihchide, ko fürü lisong konü yode. Nührü sürü! Nührü sürü! Nührü hiye! Hütsü abi nührü tingchehrü bai ko, tingchehko, hi imung Ruben-e, hi imung Levi-e, hi imung Simon-e, hi imung Gad-e, hai, Asher-e, tingchehko ko. Tanye, khode abinü arüh tingchehchonü, hita de, kang 13 pelang abi trezate, amungrünü abi khehchinü, hütsü roh-i, likhila züdu sohcho, kangdi pücho, hütsüla abu changchang, kongse süsohnungba, tanye sü, hütsüla tsünü Juda-nü to, ihsa parü Asher, ihsa hütsü atümung lümchehcho. Konü trarübai, ta yesü, ta yebi mükyonang hütsüri amungrünü, abi tsü ichoba. Hütsü atümung lümchehcho. Lümchehcho khangla, abinü yu khüdu du tsü müdhecho. Nührü acheh tingre. Acheh tingre. Fürü linung rorüba mah, ta cheh tingro. Tsangnüminü cheh tingro, ko yoba tsü to. Parü yolanü müzehba. Nguchinanü müzehba. Shita tsü mütsanü. Shita cho müchonü. Arüh yu nguchi tsü tsü mütsanü. Cheh tingba lümlo. Cheh tingba lasih bi. Hütsü anü hütsü yukonü. Tangi amungrünü. Mah. Ihrü jünirü te darübai. Mah ko, nührü füza, füza thsarü mah do nührü. Füza thsarü, füza thsarü te suro, Sangtamnü. Chimülaba, kemülaba, arang yu yonungba, keyo chinungba. Hütsütari ang arorüh ka, jünirü ka hütsüri, hütsü arorüh bekhyah. Füza thsarü, amülung khüdu, amülung khüdu kala, hütsüri. Hütsüeko, Josef-nü amungrü te yoba tsü, nührü füza thsarü. Hitade, mah, ihrü yuje chorü. Ihrü yuje chorü jünirü. Ihrü au khüdu zae. Ko ihrü jünirü thüre anyüh lichoe. Ko khüdu tsü, sobe ko. Ko, atsü achangba tsü wa yo lile. Ko ihrü jünirü thüre lore. Hütsü ko yorüba ha. Hütsü ko yorüba ha. Jakob-nü, hütsü Josef-nü yoba tsü. Khüdu sü ko. Josef apu tsü akang pümrübai, abi te chotarübai, abinü chotarübai, arüh tsünü sü korübai. Hütsünü Josef-nü nührü füza thsarü, nührü cheh tingrü, hita yochoba. Jünirü. Hitade, hütsüri Josef-nü yu khüdu thali yocho. Nührü, arüh, nyümong asang. Hütsü yangthsaba, jail la tsü kangdicho ko. Hütsü Bible la tsü ihsanü ngulide. Nyümong asang. Nyümong asang kangdibo nü chehbo khanglang. Ih, Tsingrangba müdherü nyitsarü. Ijip la wüng ko lingi. Ih Tsingrangba müdherü nyitsarü. Hütsüeko ihnü nührü nengdang, hütsüri nguchi khüdu nguchinung, nührünü hütsüla ko pü yo khanglang, ihnü nührü müdhechanung konü, fürü tsü liko müdhechanung konü, hütsüeko, hütsütade yoba tsü Josef-nü. Nührü yolanü, nührünü yuje, nühnü achangba tsü lile khanglang, nühnü achangba tsü no müroh-i de, nührü yola Simon tsü, Simon tsü, abi müroh tashi jail kula yoba. Arühnü hütsüla he hocho. Lile, ihrü jünirü achangba tsü lile. Hütsüeko, ihrünü arahkheh nguchinung konü, hütsüri, arüh sü, fürü sü, he thsacho konü, hütsüri, müdhechecho. Ko müdhechede tsü, hütsüri, arüh awanü tsi, fürü, lihi, fürü, tsi hinü fürü linü ko, tsi mühechoba tsü. Hütsü, arüh te müyo, amungrü te müyo, tangi khehchi thsaba te, arüh phala tsü, palu tsi tsü palu phala yojang, konü, yoko müdhechecho. Langla, arüh kyashangde, kyashangde, ajünirü yola khüdu, anyüh müzeh khütsü. Ajünirü yola khüdu tsünü, adela, abi, kathu khyang, lango, hütsüri tapnungba, kheh tsü kangchucherüba. Hitade tsü tsi tsü zehrüba, tsi, hütsü Josef-nü yoba yochaba tsü, tsi tsü zehko, abinü, aya, ilai, iyo, phala la tsi zeh ye, hütsü, pü, arüh tsü, khütang jücho. Ko hütsü, jünirü khüdu tsünü du rangchoko, ko arüh tsü, wücho, ko wüde tsü, hütsüri, palu kuchiko, palu kuchikonü, hütsüri, kangchude tsü, arüh pha atümung la, tsi zeh. Tsi tsü zehcho. Hütsüeko, palu kuchiko, palu phazangde, palu tsi tsü ngude, arüh akümnü, hai, ih tsi sü zehle, ih phala sü tsi sü zehle, ko dang he, hütsü hütsü arüh chota chwe konü yore. Jünirüti, shomülang ihnü Josef-nü amungrü thsatsüba, hütsüri mangmata shidile ko, hütsü khüdu khanglang khüdu yore. Akhudiba thsatsüba tsü chitingre, nührü konü yochoba. Anyüba tsü füza thsarüti ko yochoba. Hütsü füza thsaba yoba tsü asangpi yolile ko, chitingrü tsü anyüpi yolile. Jünirü hilanü Tsingrangba-nü yo khüdu yonyereba. Ko tsinü thsatsücho. Tsinü thsatsücho. Ko tsinü thsatsüke tsü. Jünirü arühnü hütsüri langla nguba tsünüsü iphala tsizele ko jünirüti te yocho. Uchikonü arüh atümung phala tsizeba ngude tsü arüh atümungnü iphala süzeko, iphala süzeko konü arüh khüdunü khüdu te phala zeba tsü chotako. Jünirü ihsa hütsüri chinge ihnü yutse khüdunü hita yonyere. Ihsa Sangtamrü, shomülang, ihsa hi, lithro yere tu toku represent. Hütsüeko ihsa aikya hila pamrü roh-i ta tsürü, tanye Sangtamrü in general. Ihsa Tsingrangba-nü tsinü thsatsüre. Tsi, tsi. Jünirüti. Ihsa general ko general kala yutse chora mücho. Lithro müipi khyang, lithro müipi yo, hütsü Josef-nü amungrü pha pamla yochicho kyo. Lithro müipi yo, hütsüri tsibu Tsingrangba-nü yoche lile. Cho. Hütsü tsü yuje chora müchora. Lithro khüdunü khüdu te yuje chora müchora. Ko hütsüri, atsa, ko yorütaba lithronü ashimükong te yuje chora müchora. Ko ashimükongnü Tsingrangba te yuje chora müchora. Hi Tsingrangba-nü ihsa khyang jüchoba lesson khüdu di. Ko hi, hütsüri 75 years celebration dashi ihsa khala hi ko ro ko bikang pehnung ba inta Tsingrangba-nü yochoba dine. Hila jünirüti, Josef hütsü jünirütinü, arüh transparent, transparent, arüh khüdunüsü mishacho, apümnü mishacho. Ihsa yucho pohki, lithro pohki, kuthsi kapi transparent thsakhangla, ihnü la ashimükong yo tase tsü hütsüla khüdu ronung mah-o lümre. Ashimükong tase khüdu hütsüla ronung mah-o lümre. Jünirüti, ihsa nepi, nepi, thürenolüm yuje chonung, jünung mükaprübai. Tanye, hütsü nepi te ihsa lithronü yorübai. Lithronü ashimükong te yuje chora müchora. Ashimükongnü Tsingrangba te yuje chora, Tsingrangba-nü check thsasürübai. Hi ashimükong, Tsingrangba-nü ihsa khyang hütsü nyichehsürübai. Adesü, hütsü yoba khanglang, adesü, anyüla, abinü, hütsüri thali thsatsüba khüdu tsü, tari binü, tari binü thsatsücho. Tari binü. Hütsüeko tari binü thsatsüba tsü. Khode Benjamin tsü noroko, ko Benjamin, adela abi mize, hütsüri, fürü, hütsü, yuki apüm müyore, he thsasokonü tside. Benjamin phala tsü tari bishing, hütsü Josef yo mücheh mülo, tari bishing tsü yochokonü, hütsüri müthehchoko. Ko, khübo konü check thsade, arüh pha atümung check thsade. Hütsü yo nührü afürü mah do, nührü check mah do, tunüo khangla amungrü ya saling kangni atümung müthehchonü, hütsüri pehthsachoba dini. Itade, ihrü yuje chore, ihrü au khüdu zai, ihrü hütsüri, hütsü, ihrü fürü ninung rochoba khangla, ihrü hütsüri afürü tsang rochoba mah, konü arühnü kihchide, hütsüri, hütsü Juda-nü, Juda, arüh jünirü yola Juda-nü, sü phala zehnungnü, hütsüri, hütsü abi, hütsü ayurü tsang, hütsü abi la ayurü tsang konü yoko. Ta Juda-nü yoba tsü, abi tu mah, ta ihrü atümung, atüzünü, hütsüba, tari bishing tsü ihrü phala zeh khangla, hütsüri ihrü atümung, hütsü nü yurü tsang konü, hütsü abi te yocho. Itade tsü zangwade Benjamin phala, hütsü phala tsü zehcho. Ko Benjamin phala zehde, hütsüroh-i, ko tsingdhingde, kihchide, ihrünü, hütsüri, hi achangbai, ko hi sakhangla, uwa akang mülinunge, tunüo, abi tsurü khüdu, hütsü sako, mühle, ko adela hi chatu, abi ngakeko lire, hütsüeko, abi achangba tsü ihrünü nung mübükhang, uwa la sarire, konü, hütsüri, khode yocho. Hütsütade, Juda-nü, ihrü hütsüri, ih yoba, mahkhang la, ih tu mah ko ihrü jünirü hütsüri yoba. Hütsü Benjamin müwasü mungtenü la, ih yo tingkhang ting, tunüo khang uwa te ihnü ningchokoba. Hütsütade, hütsü atümung, hitade, Juda-nü ningchocho, ne. Arüh tsü kürü yola, hiri atsa tsü, kha tsü, dikehde tsü, nyü anyünü ningchokoko. Akhudiba tsü, hütsüroh-i, akhudiba Ruben-nü ningchocho. Hütsü mah ko. Ihsanü, ihsa anizarü, hütsüroh-i, ihsa anizarü khüdu, ihnü totala nührünü he müsang, ih tu ko mah ko. Ko hütsü, hütsüngang chünye ihsa, hütsüri Tsingrangba-nü ihsa rüyangrüba, konü, arüh tsü Hebrew yunü, arüh yunü chotarüba, Joseph-nü nyichehrüba, Joseph-nü nyichehrüba, amurünü chotarüba tsü, nyichehrüba tsü, ko hütsü abi ko lile, ko abi nengdang lile, ko hütsü Ruben-nü, ihsanü thsameko, ihsa thsamecho nengdang, hütsüri Tsingrangba-nü chünye ihsa te, hütsüta kangrüba lile konü. Khode Benjamin pala, hütsü silver cup tsü rangchehchonü, Juda-nü, hütsüri, ihrü münyi mishako, ihrü thsamecho mishako, Tsingrangba-nü ihrü thsamecho, hütsü ihrü te mishako, konü, hütsüri Joseph te ningcho, arüh parü pala ningchocho. Ko hütsü atümung, hütsüri dikehba khanglang, hütsüri, Joseph-nü, mürangchocho konü yore. Mürangchocho, mürangchocho, atüzü, adela, abinü, adela, amurü te, atsa te khüdu khanglang khüdu, arüh yo sai khangli, arüh nguchicho atümung reflect thsako, hütsü arüh te yoko, ko hütsü atümung yo, konü, amurünü ningcho, ko hütsüri, arüh romi seketa chotade, hütsüri, Joseph-nü mürangchocho. Tranung dikehcho. Tranung dikehcho. Ih nührünü ichoba Joseph tsü. Nüni. Nührünü ichoba Joseph tsü. Hitade. Joseph-nü hita yode. Arüh atümung. Trübecho. Tunüo khang ihsanü amütsa nguchicho, chünye abinü rüyangnü konü trünü icho. Trüchoe ko Bible la yone. Tanye, Joseph-nü yoba tsü, hütsüri, hütsü, ih shintengro. Tsü, ih shintengro, Joseph-nü yoba tsü. Ih shintengro, türcho, ih shintengro, konü. Konü ih shintengro konü amurünü trürübai hitade konü hütsüri amurü atümung mülita be mütsakrübai konü ih nührünü iba hütsüri Joseph sü mah ko. Nührünü hütsüri iba, Ijip-rüti iba, nührü mükünyang, nührü tümütangta, nührü teyübata, Tsingrangba-nü hütsüri chünye alimih ta ko hütsüri müyurü atümung chongchalanü kangchonung, yangkonglanü kangchonung nengdang, ih tsele hütsüri Tsingrangba-nü hila müthehchoba lile. Hütsüeko, hi Tsingrangba-nü nguchichoba konü, hütsüri amurü atümung mülita kyari be mütsa hütsü yode, arüh lasih ting müsi kyang pehcho, müsi kyang pehcho, ko hütsüri, arüh, abinü yoba, hütsü atümung dikehba, uwa yang zawa, zawa. Abi tsurüsü, akang lileba, wükonü zayong, uwa te, khüdu, anyüla. Arüh yangkong nü sünung, hütsüeko tsiyongnung tsü, hütsüri rungnüm, hütsü hiko zawang, wükonü, uwa mii nü ko thalirong, konü, hütsü. Jünirü, hila, nührü khode thalirong nang, hütsütade, ihnü question nga, question nga la, hütsüri nührünü sünung. Ko hütsüla tsü, abinü yoba yu tsü, nührü, ne, Nührü tsurü, nührü shümtsurü, ko nührü santi, nührü misüti, ko nührü kanglungrü. Atümung nengdang hütsüba mükyah tsü hütsüri nührü nengdang alisu nührü hütsüla lisohnung. Konü hütsüla yangthsaba Pharaoh yumi se ko hütsüri Joseph, hütsü Josephrü amungrü tsü wü konü awa tsü noro chubai ko jünirü hi yu khüdu. Hütsüeko ihsa bekhu wünung nengdang hütsü tsehro ko adesü pa kyurüse khüdula mütrarangnung nengdang khübi yanung tsükarübai, khübi tingnung tsükarübai, ko hiri kukila thali bek thsakonü journey tsü hütsüri Tsingrangbarü amüwala tsü arüh tsü Tsingrangbanü yohpüchichoba. Ko Joseph tsü arüh jünirüti nengdang Tsingrangba chonü represent thsachoba hütsü ihsanü ngunung. Hütsüeko hila ihsa khyang Tsingrangbanü ihsa Tsingrangba yochonyi hila ihsa atümung khyang hila yutse khüdu ihsa tsukürüti yola, yutsirüti yola, dikehrüti yola, lichorü yola, mahkhang lümrü yola, achehtingrü khüdu kyonü lümlong ko saying hi konü likhang Tsingrangbanü hütsü kang nyire ko tharola mümütrarangde hütsü pehsoh nyirübai. Hütsü pehba, füza thsaba, hütsü pehba, tsi müiba, hütsü pehba, ko hütsüri taripi müiba, hütsü pehba, nyingchoba, arüh amungrütinü, hütsüri hora, ihrü thsangechonü, ihrü münyi misha koba, nyingchoba khanglang tu, hütsü Joseph-nü, abi lasih tingnü, mükoh rangli, amungrüti, ih Joseph se. Konü, ko abi yangnü khechoba, ko abinü hütsü amüwa atümung tsü chichoba, ko nyingchochoba, hütsü lile. Hütsüeko, chünye ihsa, tsukürüti yola, achehtingrü ihrü mah-o, yutsirü sako, ihsanü dikeh ihsa atümung, achehtingrü, arüh müchicho tu chiting, hütsüri lümba, mahkhang choba, mahkhang bida kare müyo. Füza thsarü hütsüri füza thsaba, ihsa atümung müdhere koya, müyonung. Füza thsaba atümung, Tsingrangba dikehrü yola, arüh zehrü mah-o, ihsa Sangtamrü yutsirü yola, arüh zehrü mah-o. Mahkhang la, tsi müirü, tsi müirü. Fünung müwünung ha, arahkheh amüchonung ha, ta ihsa. Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba tsi, hütsüla tsü, yuje müchoba, hütsü Tsingrangba-nü, hütsü, ya, misha soh nyirübai, yuje cho soh nyirübai, konü, hütsüri, ihsa tsü, hütsülanü free thsasoh nyirübai, hütsü, ita konü, jünirü, hiri atsa tsü atümung tsü, Joseph-nü hija tsingdhingba tsü, arüh jünirü khala. Abi ih tsucho kyonü, arüh khala tsü, adesü lümlong hütsütari mülio. Abi ih tsucho kyonü, lümlong hütsütari adesü mülio konü, tsa tsuchoba lile ko. Ta arühnü hütsüri, ihrü au khüdu zai, ihrü hütsüri, ko hütsü nyingcho desü la yuje cho nyingcho. Arüh hütsüla kochoba, hütsü atümung khangnü Joseph-nü abi reveal thsacho. Jünirüti ihsa atümung, ihsa chahnü pehnungba, ihnü pehnungba, nühnü pehnungba, lango khürü hi ko likhangla, Tsingrangba-nü mümishang ko, Tsingrangba-nü ihsa te müchotanung, Tsingrangba-nü müchota khangla, nü müling, mahkhang ih müling, iyo tho, iyo lümlongnü la, hütsüri pehku tsinung tsü amükohnung. Ko hütsüri achonung hütsü khüdu lile hütsüeko ila Tsingrangba-nü hütsüri Joseph-rü jünirü Joseph-nü tsa tsucho kyo ihsanü khürü tusü hütsüri khürü tusü müchi müchang likhang Tsingrangba-nü ihsa khyang hütsüri lanü müsachehjang tunüo khang ihsa journey start thsanungba lile. Ko hütsüla la kehnungba yuje münyanü khüdu tsü United Sangtam jüngjüng chio. United Sangtam, ih khürü hütsü shomang ihsa, hütsü ningchüm khyaba, hütsü khümüba, khütang künyangko ihsa ES desü künyangko khürü dikehrüti künyangre, ihsa yuchüm hütsüla, ihsa tsehnung mah. Hita konü, hütsü ihrü shomang, Tsingrangba nengla yu khüdu yonyire. Ihsa, hütsüroh-i, Dimapur Kohima la tsü liyong khübi pehjang. Hütsü Longkhim ko Kiphire liyong lanü choba choba du lile. That is the first settlement. Hütsüroh-i, khürü Kiphire la, Hürü kepirela, thsako, hütsü, ko hütsü thsako. Ihsanü, ih hiba, Tsingrangba yuchonung, müyangchi, mülungkin tashi, ihnü, hütsüri hola, ihsa tsüperesa, hütsüri sumüzeko, thamiko, ila nünariko. Tanya, shomülang tinü, ihnü hütsüri appreciate. Ihsa Sangtamrü yangchirü appreciate. Kihli liyungla khüdu chiko, ihsanü Tsingrangba khyang anengse cho. Ko, longkim liyungla khüdu chiko, ihsanü anengse chonung. Konü, hütsü mütüm anyüla hita liyaba. Tsingrangba khu chinyang shomang yusi hirü atümungnü yoko. Tsingrangba khu hütsü ihsa shirü tasoko. Ko hitunü mah ta Tsingrangba khunü lile. Hütsüeko ihsa la hütsü hiba shirü taba hi tsü hütsüri hütsü ihsa papa lime lang lai. Jünirü kihli liyungla iba ihsa Sangtamrüti. Nührü mülung thsare lang lang, yucho, mama, mama, mama. Longkim liyungla Sangtamrüti. Nührü mülung thsare lang lang. Sangtam, ani mütsi müko. Mütsi. Tani, longkim ta chonü. United thsa chonü. Sangtam, tsicho bai kong. Longkimrünü, kihli, rü chah, ngakeko, yingkeko, Sangtamrü thsarü bai kong. Kihlirenü, longkim Sangtamrü chah, tingkeko, ngakeko, Sangtamrü thsarü bai kong. Hey, hita tu Sangtamrü mah ko. Ih Tsingrangba ninglanü hi chosorüba mah tu. Hütsünü, sünü, sülümlongla, hütsü lümro, süpeko hütsü müchaba choro, Tsingrangba-nü, nü te mükünyang, ko nü müngwajüng, hütsüeko, hütsü ihsanü jingshing chinung, hütsü khüdu. Anyüla, 2005, April, May, hütsüla 14, 9, hütsü, ila 2014 la sü, ihsa thapchiri de yoko, tanye, shomlong sü repeat thsanungba. Ihnü, ilüm kenung nengdang hita khüchonü. Hita. Cho, hilang hiye, hütsü mürü kingking, hilang mürü kingking. Ko, hilang tsü, kihli ko longkim, longkim ko kihli hütsü, konü, United Sangtam, ko athalang tsü, Jisu. Hütsü ngusohrübai, ikhang ngusohrübai, nyethongla ngusohrübai. Jünirüti. Ihnü aya, Hezbollah flag sü lile. Ning hütsü likhang flag sü lile. Amülung kangchehcho flag atümung lirübai. Hütsü tu flag ngusohrüba. Te tsü United Sangtam. Ko hütsü flag. Hilang mürü kingking, hilang mürü kingking. Alongla tsü Jisu. Cho. Ko Jisu tsü second coming noksa Jisu. Hütsü ngusohrübai. Ko hütsüba te tsü ite yoba tsü. Mürü kingking tsü khaulang la ta chang shu mütsare ko. Anye tinglang mütsare. Ko ninglang la shirtare. Sangtamrü yucho tsü hütsü roye. Ko hütsü ihsanü mürü kingking tingte Tsingrangba rü nengseba hütsü kyo Tsingrangba-nü Sangtamrü United thsachoba tsü. Mürü kingking anyülang Sangtamrü mütüm anyülang chone. Konü Tsingrangba lümchung la Sangtamrü müdheta khüdu kang shirta yucho kangcho chone. Anyüba tsü, asanguba tsü, Jisu Khrista tu United Abüdongba chone. Hütsü ihsa turü süsürü khunü, ko mungkinü nüba nguchiko hütsüri kuyurübai. Ko müyuba tsü yucho liba, yucho Sangtamrü yucho ko kangba tsü abi hechinung, kichinung nengdang United Sangtam. Parü yucho la, aho yucho la, sumi yucho la, parü yucho atiti ko, arüh nü tingke parü liko nü chiko linung, ta Sangtamrü la hütsü mah ko, Sangtamrü la, yurü ta tu, Tsingrangba-nü yucho, ko hütsü ihnü, ko ih tu Abüdongre, ko hütsü ih hechinung, kichinung. Sangtamrü hi müdhe khangla, Tsingrangba-nü ihsa müwajünung, ko ihsa te künyang, hütsü khüdunü, hütsü tingting chinung nü, konü future aronung anung tingba. Anyüla, hütsü khüde müngucheh müliro, ha? Hütsü khüde müngucheh müliro, hütsüla müyurü changre, konü, ha? Hütsü, where there is no vision, people perish. Hütsü ihsa, hütsü konü müdhe, hütsü choyo shutila lile. Hütsü ko hiba vision tsü, müngucheh tsü khüta roro, müngucheh tsü khüta khechoro, müngucheh hiang, hütsü roh-i, nü mükap müding, nü yolung cho tsü, mahkhang tsü roh-i, ihsa müro. Tangi khode, abi nyitsarüti, shibülungba, hütsüri dangkhidangnangro, mülinü dangkhidangnangro, Tsingrangba mübüro, hütsütade müngucheh tsü, Tsingrangba-nü jüre, Abraham khyang, Tsingrangba-nü hütsüri, abinü mübüde, mübüba khanglang, abi la yüpsüla tsicho, Tsingrangba-nü abi mülung la, cho, nü chahnü thrachocho, ang? Nü chahnü thrachocho, nyitsarüti, hita thsanung la, konü, tang müyüpü, hütsüang 30 years la, parü limih la, ayurü thsalinung nü, cho, hütsüro choyocho. Ade ihsanü, Second Chronicle, ang, hütsü 20 la ihsanü thingnü wükhang, arorüh tsehtiba, adela pelang tsinung mütsa, pelang tsinung mütsa, yangthsabanü nüko müko, hütsüri chichinü lide, arüh hütsüri amübükuh la, aza azi, chingkurü azarü mize itarübai, shibülung dangkhidangnangde, Tsingrangba amünü arüh kodingcho. Tsingrangba amünü kode arüh kodingcho nü, hütsütade tsü, müngucheh, cho, hütsüri Tsingrangba-nü, ye arorüh bete khüta nguchinung, müngucheh chicho. Hütsüba müngucheh konü, hütsüri Israelrüti, hütsü nyümong akoh ngucho. Jünirüti, ihsanü, enjuk lichonü, dangkhidangnang lide, müngucheh rocho, ko müngucheh konü, hütsüri Paul ko Silas amung hütsüri, hütsü paper missionary chang. Müngucheh tsü hita tu mürore, dangkhidangnang, Tsingrangba te, dangkhidangnang konü tu rore. Hütsüeko, jünirü, ihsa atümung, müngucheh mülikhang müyurü sü benung, hütsü amüdhe müdong. Hütsü yorü mülirü tsü, müsa sorü mülirü tsü, hütsüri cho, hütsü tsaki konü du, hütsüri sünung. Ta hütsüba müngucheh tsü khütanung, Tsingrangba te ihsa, hütsüri, Tsingrangba-nü, hütsü khenyeba, ko hütsüri, Tsingrangba te kihchiba la, ihsa apüm, bekhyah, hütsüla tsü Tsingrangba-nü ko tingrübai, ko Tsingrangba-nü, hütsü alali hütsü jürübai. Hütsüeko ihsanü müngucheh. Ko anyüla, hütsüba yula tsü. Ihsa atümung prophetic, choyo yu, hütsü prophetic message, hütsüba tsü, yonungba tsü, müjünungbai. Hila ihsa pastor ti khütoi liro, aro dikehrüti khütoi liro, generation müyarü, Tsingrangba-nü ihsa khyang, mü ihsa bürü akang ko amülung tsang nengdang, chiye chonü dile, chiye chonü dile. Ta hi, Tsingrangba-nü chotarübai, Tsingrangba-nü nüte kusohrübai, Tsingrangba-nü nüte yorübai, ta hi sü, jünirü hütsü, mükünyang kang mütsa. Aro kukhi mükünyang kang mütsa, abi hütsüba kang mütsa, hütsü aro dikehrüti hünü ite hebo mütsa kang mütsa, ihsa pe hangtiba, hütsü mah ko, ta hi sü, Tsingrangba yu tsü, khüde prophetic, Tsingrangba yu choyoba müliro, nyitsarü changre. Nü khyang chosohnungba, yosohnungba, müzasohnungba, choliba tsü, ihsanü bichibo, ko hütsüri, ihsa müyurü, hütsüri kangchobo liba, akang thsanung. Asünguba la ihsanü, hütsüri ang, past, phuchiba, rikiba tsü, aro chünye, hütsüri yucho yo tsiting, ko yucho yo, hütsüri, amüwa, hütsüeko Bible la ihsanü tingkang la, hütsüri, phuchiba bekhyah la, kihkha khüdu chucho, ati mi lile, hütsüba shang la, hütsüba, hütsü dikehrünü, hütsü nguchichoba, ati mi lile, ati mi lile, ati mi lile ko yoba tsü, hita tu lirüba mah ko, hita tu lirüba mah, ta rikichoba la lirübai, rikichoba la lirübai. Hütsüeko, ihsa Sangtamrüti, ihsa turü lichoksenü, mahkhang apamnü, mahkhang hütsüri, ihsa dikehrütinü, hütsüri, phuchirütinü, arüh, hütsüri, tu nguchichonü, ihsanü hütsü record thsao, ihsanü hütsü rikio, ko hütsü rikiba tsü, ihsa, tsiting tsü hütsü thsanunge, ihsa, amüwa tsü hütsü thsanunge. Apamnü, ihsa, nyerü hütsüri, Nagarüti atümung. Bible meditation, sü Bible study, sü Bible hütsü meditation, hütsüla ihsa aikya tase zechinungba tsütale. Hütsü ihsanü atümung parü nengdang. Kola ihsanü pungse, hütsü pungse, hütsüba Bible yula tsü ihsa chungchaba. Hütsüeko Kolosi 3:16, Tsingrangba yu ihsa chah, alirü khangnü ihsa akang linungba, alirünü tu parü tochinung, mülikhang, müisehnungba, ailümrünü parü müiba hi, khütang atsai, hütsünü müisehnungba jünung müliba, cho hütsü, hütsüeko, Tsingrangba yula ihsa alirü thsanü, hütsüeko, chünye tinü, Platinum Jubilee hi müzeh, ihsa atümung personal Bible te hütsüri shangrü thsanü nungbo, konü, hütsü khüdu. Hita konü, adesü yuje khüdu. Let us carry gospel. Hütsü yuse atsa tsü ihsanü hinung. Jubilee hi khangnang tsü yuse atsa tsü hinung. Hütsü ko hütsüba yuse atsa tsü chinyang yorünü se ko hütsü künyangre ko hütsü, hütsüla yuje khüdu. Ite hütsüri Tsingrangba yunü yoba khüdu tsü Jisu-nü Mary te yoba tsü ih jünirüti te, ih jünirü yanglang wüng. Ko ih jünirü te ih kangmiro ko pü yong, ko ninglang ko pü tsü au yanglang ko pü yong konü Mary Magdalene te ih jünirü ko yoba tsü sürü. Ih jünirü ko yoba tsü sürü. Jisu mono. Jisu mono tsü sürü. Hütsüba bekhyah la thüre anyü hütsü du mah. Jisu-nü 17, Johan shadi 17 la abi prayer la. Ih sako khangla, alimih hila, hütsü ih mono khüdu ih chüronye, nü chah yudsirüti khüdu ih chüronye, ko abinü future generation, believer nengdang dangkhidangnang jüko. Ko hütsü ihsa chünye ihsa lile. Hütsüeko ihsa jünirüti te hütsü yuse atsa tsü hiwa. Jünirü, Reverend khüdu nengdang mii fresh gospel tsüta leko. Missionary khüdu nengdang mii fresh gospel tsüta leko. Women leader nengdang mii fresh gospel. Ade, hi mütong tsü sa hiroba, hi fula, yocho, chongcho hütsü kyo. Khüdu binü fresh, ko hütsüba fresh tsü. Akhudiba degree thangchoba, akhudiba nyisi pehchoba, hütsü ko mah ko, ta ni hütsü sü atungte, ta hütsüla lake fresh. Ade tsü ta, ko hütsüba tsü Paul-nü hita yokile. Ihnü yangkoti, ih hita tu müronung, ta Abüdongba-nü ite mishacho. Ko Abüdongba-nü ih khyang chacho mümüche. Apu sila ihnü hiro nührü amüwa ngusohnung. Hita yoli mah ta. Hütsü jünirünü jünirüre, yudsirünü yudsirü. Ihsa hütsüba, ihsa kala, yudsirü yudsirü kala, dikehrü dikehrü kala. Hütsü müli khangla, bekhu khüta tsinung. Shitse münung mii tserinung, dangkhidangnang khyünung mii tserinung, parü kulung münung mii tserinung, ihsa yudsirü tserinung tsü anyemüyangnung amünyi la lile. Ko, apalangnü nü mütsa tsünge, ih mütsa tsünge, hütsüri tseri tsesi hinü tsa tsükhang ihsa damdu khünung, yudsila he. Hütsüeko freshness khüdu, Tsingrangba-nü yo message la tsü ihsa tsü linungba. Ko tsü yudsirü yudsirü kala, ko dikehrü dikehrü kala, aro kala, cho, hütsü. Hita konü, ibo shidi thüre ke, ihsa tsü nungnü, lede yuchinü deba. Ini future plan. Tsingrangba müzeh khangnü tsara lile, ta. Hütsü, ini future plan. Tsingrangba müzeh khang tsara lile. Hütsüeko, ihsanü Babel nengdang yuchiko. Ihsa aneng yobanung, ihsa nengse thsanung. Arungnung la ihsa aneng yobanung, ihsa nengse thsanung. Babel ningkuchi, ningchi kuthsa o ba. Tsingrangba apu chüroba thsanyang chicho. Hütsüeko, ini future la. Hütsüri nünü, hütsüri nü yo, ih yo, hütsüri ning hi nü thsakhang atünung he. Hütsüri nyitsarünü mah Tsingrangba apunü ihsa longchung thsanyang chung. Hütsüeko ihsa hütsü müzanung nü konü hila hütsüri, Joseph amungrütinü hütsü mah ihnü tochoba. Nührünü he mütsa ihsa aningrü ih tsuko cho ningchoba. Mahkhang ihrü mii ningshako. Chingi konü tsü abi Mose tsü Joseph te ningchoba. Joseph tsü arüh nengdang Tsingrangba kyo licho. Ihsa hütsüri müchimchim khürü nengdang, Tsingrangba te, ihsanü nyicho, ihsa langnürü, hütsüri, former evangelist, L. Alise, abinü, hütsüri yu khüdu, hütsü hila chüba tsü, ihsa akang hi tsü Tsingrangba-nü chüba jingye, hütsüeko ihsa akang hi Tsingrangba khyang thali jüo, ko Tsingrangba khyang abi lümchola bichisoh-o, konü hütsüri yuziba khüdu la, hütsüeko ihsa atüm future tsü Tsingrangba kheta bile, ko amü amüsa konü tu ihsa kang hütsü lümlong thsanung, ko amü amüsa konü tu future yo hütsü athengke tsü thsanung, ko ihsa hütsüla Tsingrangba apu nünü ko ihsa hütsüri bekhuchinung. Hütsüeko ihsa atümung hila dangkhidangnang khüdu khenyere, dangkhidangnang khüdu khe zikanung nü. Ihsa mükhurang ko. Thricheh mülung papa, nai papa la, tungde thapchehde khide, athongcheh, arungnümcho khürü khere, Tsingrangba chah tingke, hiri nguchiti ako ngunung alongdi thsaba, hiba arungnümba tsü khere. Chenge United Sangtam Baptist Lithro di ashimükong, kangere bam mama, müzemung changkade. Bekhu kang mükiba mama ting müthe tu nguchinung. Hütsü lümtingnung, athongcheh khüdu khyünung, ihrü mülung khüdu khyang nyümkehjüko, kehcho kehke, apüm lang lümtingba, yunü anyü atongde, hita pehjüm rungnüm lile. Ko hitsü, shomang kangnyerü bam mama müze tikehde, sangnyarütinü yuchüm ningchüm thsanü tu chako, hütsü chah chakeh konü rungnümcho. Hita khimüchire, United Sangtam Baptist Lithro di ashimükong. Kangnyerü bam mama lümkeh müze arungnümcho. Chola mükiba thinye, mükiba keh, mükya, mükiba khüdu. Jisu Khrista yanglih müroh-i. Yusla ko lithro di keh khüdu thsa thrazedanung. Ko abi yanglih nengdang ihrünü titha nguchinung. Yusla kangnyerü bam mama lümkeh müze. Chola mükiba thinye, mükiba keh, mükya, mükiba khüdu. Yanglih Mission Center la mungde hita rungnümcho. Khüdu. Oriental Theological College yanglih. Phakyu khüdu zikeh. Master of Divinity degree course chanung nengdang tsütacho azikeh nguchitila nohlüm kyo trodanung. Anyü, 19 46 kang Golden Jubilee lide, chola thüre nyümong rungnümcho shikhi anyüla zehcho roh-i. Naga Myanmar la liba yutsirü mülung nengdang, Khiamniungan Baptist Church Association, KBCA, Noklak te chingkehta nguchinung. Tongde arungnümcho anyü hi lile. Hila akichiba khüdu, arungnümcho chozinü tu lümthing hila trah amülungde khi müthesüro, nührünü tsitsa nyeba khürü likhangla, khüdubi tsingnung kohle, tsitsanung kohle. Azoko khanglang nührü chahnü, amen ko khyüchoba yuva khüdu thsadare. Azeko amülungnü, akhudiba arungnümchola, tsitsa nyecho khürü müli. Anyichila nyichi komada. Apümnü heho tsakang künyangre. Anyüla tsitsa nyecho khürü müli. Hila ihnü khüdu yonung. 46 kang rungnümba shikhi anyüla tsü nguchi khüdu nguchinung thongko. Ta limih khiyu mütsa ihsa bayonung arüh bachehnung phamüling sü li. Ihsa anguchinung khüdu münguchi mibako. Side mütsanung hi thali ihsanü nguchinungba rungnümre. Hütsü khyanglangnü hi thali. Tsizanung khürü mülio. Mülikhangla, ko nührünü, shomang san yarütinü ningchüm khyonü, yuchüm khüdu khyo, ningchüm khyaba te müchang, hiba athongcheh khyaba. Apümnü, tsale ko lümkhangla, ko nguchinung atsalang ko lümkhangla, nührü kheh tsalang timüsunü, khyüchonungba ichire. Khürü kheh bangure, khüta nührü alümsho khürü mülio. Künyangre, Tsingrangba-nü tsüta müwajüng. Kang 75 yo lümkeh müzimungba akohchehba tsü, apüm adiuba, Tsingrang au, atsuko anümüsa, zila mungsohba nengdang, tsü mükhyang müse jüre, ko tsü mükhyang du adichi, apüm jüre. Planning Committee Engineer chiba, Chief Engineer sa PhD, convener, co-convener, nü chena de nührü theremüche. Hiba best leadership, nührü partnership, khüdu khüdu lümnung khyonü. Hiba kongsohba tsü Tsingrangba-nü müwajüng ko isu la nenglanü künyangre yore. Souvenir ko History Committee, nührü khüdu bekhyah cheko Tsingrangba-nü müwajüng, aziba-nü seko ta singdipi tungsang thang. Tangcha, tsü hita, mükini kuchoba, nührü kuki tsuzarü, Tsingrangba-nü, khütubinü, atsa atsa chüro sono, Tsingrangba-nü atsa amüwa chingjüre. Ihsa ZT Sitsathong, Additional Mission Director, Nagaland State Rural Livelihood, abi kukhinü, ihsa program, atsa hita print thsacheba, Tsingrangba-nü, kukhi akang, müwajüngba ihsa zi, te sa Tsingrangba ta chungchire. Reverend Litsa Sengnüba atsibala ahi dikehrü family akang lirü apüm te chenye ihrü yaba hi nührünü amüdung chah foundation titsa kangcheba yasure. Hütsüeko akang lirü asürü apüm kukhi tsü Tsingrangba nenglanü künyangba tsü chungchire. Tungde chorte la Yo mentor Reverend Doctor Zelo Kiho, abi la müla abi te sü künyangre, Reverend T Tsangkuchu is a former ES, Sangtam Leon, one of the pioneer abi developing la abi yuchola auli le abi te künyangre, Reverend S Alamla First Women Secretary, Tsingrangba yu, ko revival anü mecheba, abi roh-i müwajüba künyangre, pianist Rilungla, ko violin diri, nüche khütbinü, nüche yotanü kude, mütuza khitangro, khinüba la amüwa thsaba. Nüche chiye Tsingrangba-nü ala müwajüng. Ordained minister, ispla la khüde liro müwajüng. Nührü yo tsangde, khütbinü yucho akhümkhüm. Khütbinü tangi tanang. Nührünü thsade, hiba lümkeh müze adikeh romang thsade. Khütbinü amüwa müko, Tsingrangba nührü leadership müwajüng. Himba yola müli, member lile, khütbinü abi ronü ihsa te changdako, important to kha finance secretary tsü SPK Nyitumong, Reverend Doctor Mar ES tsü apüm ya müling. We are very, very grateful to our living God for allowing us to see both ES from Chang, ES, CBLD, Reverend Achu, YPPA, Doctor S J Akham, ES. Your presence here shows your concern for our people, and it will cemented our Eastern family in greater measure. So your presence here shows, and it has touched our heart personally, and it reminds us that we have a good neighbor that is a concern for us. May the good Lord continue the leadership of Reverend Achung and Reverend Doctor S J Akham. Hila zi mütingneba, Honorable MLA Nagari au lile, ko i furniture roba, künyangre, nüche tsangba, khütbin akhümkhüm, Tsingrangba nüche langba la müwajüng, azi sayo, Shri Bikash Honorable Minister müli, chenyang roba de ta, anyüte ifanye ko anyü leadership Tsingrangba-nü müwajüng, ko azi yangthsio arüh kuthir Doctor Triding, aziba le mürücho kuta ihsa yo Mrs. Roba, nü Roba tsü sükong ko aziba tesü Khrista me salam ko amüya khüdu hita ihsa nengla tsü yuspa nengla tsü sio ko atsü chungchingba kihchi. Azi sobi President USLP, Sangtam au, koba yoba, ata nü tsamde, khübinü künyangre, Tsingrangba-nü müwajüng, ko nü leadership langrüjüng. Azi sao Sangtam atsa R&B yo engineer mata Sangtam engineer lile. Thank you, sir. Nü roh-i liba Sangtam roh-i nengdang. Where theology lapi kinye nünü Tsingrangba yu shuba tsang Sangtam roh ko development lapi tsang ta chu chuba. Tsingrangba-nü lang tsüba la müwajüng. Yusho ko fellowship ti donation budget adrong tsuba yangba, adrong list la müli, ta Tsingrangba-nü yangdong yusho ko hi kyo nguchiba, hi ko Sangtamrü amüwa nguko, ko hi cheni, nührü yo cheze kubi le na ko, tangi la tsarü, müwajütaba, anyi kanu, Sangtam kyo trota kang, ihsa la zikehnung longdire, media la, Reverend Shidong, ko Kohima ni chun ita, bekya chen, hila mürü khyang, apüm khyang, sopo sopa tsü, ba Reverend Shidong leadership ko Kohima, Dimapur Baptist Church te künyangre. Choir master, nü yo leadership tsü münü müwajüng, OTC choir, Eastern Nagaland nü yo Mizo, ro lile tsü münü müwajüng, hütsü tsü münü müsünü, ko, we are very grateful to you and to all the choir members. Hila cooks, khütbinü chungkya, chungkya atsa tsarü, hila atsa müli, khütbinü tsuba mürü, jera, shukhara, kwa tsuri, Russian la sindala, papa tila, ani yong tu thera, nor ni matsap, ta tsatsa münü, tsap münü lile. Achangka la Reverend leadership te Tsingrangba-nü müwajüng, ko ihrü upcoming youngster nü sünü tesü künyangre, aziba pitung nüche partnership thsanü tsü ihsanü bala, amüwa liko, ko ihrü ko müwa liba, cheni müba itsü, Tsingrangba-nü che leadership müwajüngba tsü nüche tesü künyangre. Achangka la driver kiman jon aise, sab kiman aile apnar logi nai lo koto. Te, jatya la, believe drivers khütoi, yusla booking, kang, hütsüri, papati, drivers tinü noro ba bu cheni ro, chiko driver apüm te, hütsüri yusla künyang ba tsü chomchire. Abüdongba-nü, Sangtamrü nguchi atsa nguchiba, nyerü ko nü, oso nengdang, atu te ta planning committee ta, azibarü, khüdu khüdu chele tsata kang, amüwa mala nguchori, azibarü planning member, wa three, apüm yo kena zazi, behind the curtain, nyitsarü müngu, ta lümkeh ba kaka book of remembrance la, Abüdongba trahkeh chinung, Abüdongba-nü müwajünung, hütsüeko Tsingrangba-nü, adikeh thsako, chomüla abinü achangka thsani thsa noko, Abüdongba khyang du anengse chon. Nyitsarü khütoinü nonung chiko, Abüdongba-nü tu hütsü lakehnü müwajünung. As we come to the close of our 75th anniversary celebration this evening, we are going to declare a pledge and allegiance to our Lord and Savior Jesus Christ by lighting a candle as a symbol to continue our journey together in God's mission. Ihsanü shomülang hi thapcheh changkarode, ihsa yo thali Tsingrangba khyang akang khakushi chaliba amüdhe thsanü, tsi khe ihsa khyang asutsi chaliro hiba hi tsü tanung, hütsüeko hiba hi bekhyah khüdu khyünung, ta akhi kya cha tsü maide, hila chodarüti linung tsüeko chodarü müroide, azengtacho khüdu ihnü ta khire. Akhudiba Samuel thünye thüre anyüla bi la ita yonü lile, Ebenezer, thus far the Lord has brought us. Not unto us, O Lord, not unto us, but to your name give glory. Because of your mercy, because of your truth. We are bound, yes, we are obliged, and we are obligated to give thanks to God. Abüdongba-nü ichi ihsa noroko, hütsüeko nü khyang tu, O Abüdongba, ihrünü, ihrü khyang mah ta nü khyang tu, Nü amüchoba amüi ko yujechoba shulüm ahechi anengse jüre. Nengsekhi tsuba 15 khüdu, ko akhudiba Samuel 7:12, anyüba Thessalonikarü 3:2:13. Hila yonü nyichoro ihsa. Ihsanü mütozah Tsingrangba khyang anengse jünü zikanung. Hila ihsa yo nütingke, adrongnü khiba linung, mükhiba linung, ta ihsa yo nütingke tsü, apa tu mah ta yisüla. Akhudiba Peter 2:9 ko 10 lile, thali lümkehsohnung nengdang, ihnü hita khire. 1 Peter chapter 2, verse 9 to 10, theme of our celebration. Ta nührü athrochehcho yucho, yangthsaba bebürüti, amüsa yanglih, Tsingrangba apu tsarü, abi anyemüyangnung nguchi, sobo sohnung throchehcho, sünü nührü amülanü apu anyemüyang atsingse yang tsicho. Khüdubi nührü Tsingrangba tsurü müthsacho, ta ade nührü abi nyitsarü lile, khüdubi nührü Tsingrangba yanglilüm mümüdhecho, ta nührünü abi achomang khichoko. Amen. Tsingrangba-nü ihsa khyang khütang müinü, hiba bekhyah, kangnyürü ko mütashi abi achomang khicho sohnü, ihsa khyang abi achomang la, nührü ko hishilüm, Tsingrangba khyang anengse jünung. Hiba bekhyah ihnü, hila ihsa khyang jünung liba, Executive Secretary USBLA Reverend Ingti, abi karo bükhala, abinü asuti takero bükhala, ihsa aparü khyang changda tsinung, hütsüeko apu khyang, hiba stage la hütsüri tsikere. Abi ta karo nü lide, hila, pastor ti khütoi ro nü liro, nührü mükünyang müsarang, khüdubi nührü pamchilanü, nührü palu candle tsü bibükhala, hilang hila, tsalung chingla, chingkoro yasünyüre. Pastor ti. Hütsüde aro te sa women pastor ti, hilang iyo fele nang hilang chingkoro yasünyüre. Women pastors. Sanyarü tsalang, sanyalarü lilang yabakana, arüh khyang hiba tsitsa takejünung. Tumüsa chungyanung, ko khode nührü tsitsa, ihsa nila Reverend Ingti-nü takenung, ko khode nührü khyang jüro hütsütade, nührü changdanung, khode nührü kung take jüro hütsütade, nührü takeba khanglang dunü, nührü atümung khanglang thalinü, pamchila pamyarde khyang takejünung. Athalang takerü takenung, achingang takejürü takenung. Hütsüro ihsa atümung takenü, jünü banung, hütsüeko. Hila. Tsi amünyi yarkinü, khode tsi takenung bekiro, hütsütade, tsi memenungba, hütsüsü kihchire, volunteers tinü. Hiba hi tsi takenung, takeba khanglang, khode atümung takero, hütsütade, ihsa, palu khode yaro, hütsüla tsi kung hiba tsü miba khanglang, yanung, shemüsu yanung, ko hütsü khode, nü khyang takejüro, hütsütade, nü pamchila nü shemüsunung, nü khyang takejüde nü pamchila nü shemüsunung, nü tsi thumbi bi nü tsü shemüsu yanungba nü pamchila nü. Ko hütsü apüm müchang yanung, ko ihsa khi khüdu thsanü, ihsa amüchang kang kinang ba achangkala, ihsa Reverend nü zikanung lile. Hütsüeko, ade yoba, hiri achunga nü chu, nguchitsinung, tsi takenung, dikehre. müjangnü, nümünü Tsingrangba khyang thali akang khakuchi jülinung, ihsa lithro khakuchi jülinung, yucho khakuchi jülinü, Tsingrangba khala jingde khakuchi jüliba ihsanü khi thsanung, ihnü chungchehko Jisu ibanung, hütsüba khi thsaba khangla, khode asangba luli thsakarü, hütsütade, ihsa yo executive secretary nü, ihsa amungnü dangkhidangnang thsanung, müjang dangkhidangnang thsaba khangla, ihsa executive secretary nü, pemi khüdunü zikanung, zikade müwajang, hütsü khi thsanü, ihsanü, hiba hi, mübübai khangdi zinung. Hütsüeko, ihsa müjangnü, ihnü chungchehko Jisu ibanung hütsüba khi thsa thsare. Ihnü chungchehko Jisu ibanung. Ihnü chungchehko Jisu ibanung. Ihnü chungchehko Jisu ibanung. 19 yürüba thurung la. Ade dashi, nüyo mo che mo ye Sangtamrü nüro jünü sere. Uwa, Sangtamrü ne chero ne zatu. Chichen ki kula liba. Ade shi kula ne kya ni se jünü roko. Uwa Tsingrangba nü sere. Kamdeo shong lang khürü shishonung, adu khürü tsinung, lang ai mula nana, michang duni ko nyeki duni nana la Sangtamrüti. Kari ya nana rami jana, ko nana hakang nana mawajang. Hitiza Ebenezer, ira, nüyo, Tsungkuki khümchonü rocho nü nengsere. Nguchirode khürü thsami chomi, nguchimi likhang uwa Tsingrangba. Hiba amübükuh yonglanü ihrü khyang nünü mülang pehjüng. Ihrü khyang mülang pehjüng. Ko nü yo amüwanung ngunü, hiba amübükuh te nü zanung. Tsingrangba mükoh la lirü aronung shang centenary la. Nü müraiba likhang uwa kunutinü müzehchehnung, nünü nyümong bekhyah tsaba yuba jüla. Hiti zanü nü müi khümchonü rocho, nü khyang nengsecho, Nazareth Jisu nengla dangkhidangnangre, uwa Tsingrangba.